Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турнир. Хайад дзы райстой ӕвзонг спортсментӕ, кӕцытӕ уыдысты Дзауы ӕмӕ Ленингоры районтӕй, Къуайсайӕ ӕмӕ Цхинвалӕй. Сӕ кармӕ гӕсгӕ турниры хайадисджытӕ дих ӕрцыдысты ӕртӕ къордыл: 2013 2014 азты, 2015 2016 азты ӕмӕ 2017 2018 азты гуырд спортсментӕ. Ерыстӕ ӕрбаиу кодтой хайадисджыты, тренертӕ ӕмӕ турнирмӕ чи цымыдис кодта, уыдон ӕмӕ систермӕ спортивон цау нӕ, фӕлӕ ма Советон Цӕдисы хъайтары номӕн кад скӕныны фӕрӕз дӕр. Уымӕн йӕ ном ӕнустӕм фыст ӕрцыд историйы. Турнир сорганизаци кодта Дзауы районы администрацийы фӕсивӕды ӕмӕ спорты управлени. Весовая категория до 39 килограммов. Тедеев Азамат, Николаев Лала. Приготовиться. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕбысӕйхӕцджытӕ равдыстой хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнынад, ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта турниры организатортӕн. Фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын Жауы администрацийӕн, Жауы администрацийы спорты отделӕн, ахӕм мадзал кӕй уозын уый тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм ерыстӕ уозгӕйӕ кӕстӕртӕ кӕмдӕр хистӕр хъуырыдӕн дӕр хъуыды кӕнджысты ӕмӕ зонджысты сӕ хъайтарты ӕмӕ сӕ истори. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой дыууын дыууӕ спортсмены ӕмӕ систы сызгъӕрин майданты хицӕуттӕ. Ӕвзист майдантӕ та райстой 31 ӕмӕ бронза та 62 спортсмены. Се хсӕн Плиты Арсалан, Джиголаты Хетӕг, Къуезерты Азӕмӕт ӕмӕ Котолиты Азӕмӕт. Дыккаг бынат Гӕдиаты Сӕрмӕт ӕмӕ Константин Боров, ӕртыккаг бынат та Гӕдиаты Марат ӕмӕ Тедеты Алан. Турнир уагъд ӕрцыд Ростохы, кӕрӕдзийӕн ӕххуысы ӕмӕ ныхмӕлӕууӕгӕн кад кӕныны атмосферӕйы. Ахӕм ерыстӕ ӕрмӕст фидӕны чемпионтӕ хъомыл кӕнынӕн нӕ ахъаз кӕнынц, фӕлӕ ма хъахъхъӕнынц хъайтарты фӕдыл хъуыды кӕнынад дӕр, кӕцыты фӕзмынгӕ фӕсивӕд ахуыр кӕнынц ӕхсары, фидар удыгъӕды ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны ӕнкъарӕнтыл. Алина Елфимова, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.